Сонуннары салгыыбыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 16 төгүлүн республика самодеятельнай уонна народнай театрдарын Туос мааска фестивала буолла. Манна аҕыс улуустан бүөх анаҕас коллектив бэйэ үлэтин көрдөрдө. Уус-уран театральнай коллективтар норуот театрдарын түмэр биир күүтүүлээх Туос мааска театральнай фестивалыгар биһиги устар бөлөхпүт үлэлээтэ. Фестивальга хаһааҥҥытааҕар да элбэх оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолортон саҕалаан орто уонна улахан саастаах оскуола оҕолорун коллективтара, самодеятельнай драм-коллективтар уонна народнай ааттаах театрдар алта бөлөҕүнэн кытыннылар. Быйылгы Туос мааска фестиваль Улуу Кыайыы 70 сылыгар уонна литература сылыгар ананна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киин балыыһатын иһинэн тэриллэн үлэлиир самодеятельнай драм-коллектив быйыл 33 сезонун сыанаҕа тахсар. Драм-коллектив Алексей Атласов Төлөн дьылҕа айымньытынан туруорууну көрдөрөн, иккис степеннээх лауреат аатын ылары ситистэ. Ону тэҥэ бу коллектив артыыстара Василий Петров бастыҥ эр киһи оруола уонна Дмитрий Титов бастыҥ иккис былаан эр киһи оруола ааты ыллылар. Маны биир киһи үлэтэ буолбатах, элбэх киһи тэрээһиҥҥэ үлэлээтэ. Балыыһа үлэтин бары билэҕит. Бириэмэтэ суох, чаһыта суох, Бары бызап кэллэ баран хаалбаха эпирээсэ мискэ эпирээсэ киирэн сөп. Дьонон бу кыайа туттубут диэммин оҕолорбор барыларыгар махтанабын. Оскуола саастаах оҕолор коллективтарын ортолоругар бастыҥынан ааттанан Гран-при хаһаайынынан буолла Чурапчытааҕы Дириҥ агрооскуолатын Дабаан театральнай студията. Кинилэр Марба спектакльтан быһа тардыыны дьүүллүүр сүбэни, көрөөччүлэри итэҕэтэр гына оонньоотулар. Араас улуустарга олорор, үлэлиир коллективтар салайааччылара маннык фестивалларга бэйэ таһымын, үлэтин-хамнаһын билсэ, уопут атастаһа кэлэбит дииллэр. Ону тэҥэ компетентнай дьүүллүүр сүбэ көрүү кэнниттэн хас биирдии туруорууну дириҥник ырытан, сүбэлээн биэрэрэ театральнай искусство тыа сиригэр таһымнаах буоларыгар улахан оруолу ылар. Былырыҥҥыны кытары тэннэн көрдөххүнэ репертуар репертуарга үлэ барбыт. Интэриэһинэй соҕус репертуардар бааллар. Уонна оҕолор холобура таҥас-сап өттүнэн, туттуу-хаптыы да өттүнэн уонна быйыл сүрдээн элбэх уол оҕо кыттыбыта харахха олох быраҕыллар. Сыл аайы ыытыллар Туос мааска фестиваль сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри тигинэччи үлэлээн, искусство алыптаах эйгэтигэр оҕону, кырдьаҕаһы түмэ тардан биир тыынынан ааста. Эһиил баччаҕа диэри Дмитрий Ходулов аатынан театр эдэр эмэн артыыстары күүтэ хаалар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.